Ado dagiti ladawan nga kalalagip kada tayo nga iduldulin tayo. Idi chimpo ti kaubing tayo, ada dagiti photo album nga nai dulin dagiti old nga records ken pictures tayo dagiti ladawan tayo di kaubing tayo. Tatanga panahon katahanan nga uso di ay USB lang nan CD and raduma umanayan jay memory card di cellphones tayo. Iti libro iti Jude iti adal tayo data kat talantanan tayo dagiti ladawan nga nang ikumparaan ni Jude kadagiti palso nga mga kasaba. Iti libro ti Jude nga adal tayo kat naisurat tayo iti tapno ited kada tayo iti warning ken balag kadagiti palso nga mga kasaba nga magapu iti diablo. Dahito iti maysa nga pagbutbutangan ni Jude nga mismo nga yung nag-itigi mo iso ti pagapuan dagiti palso nga mga kasaba. Na-describe kada tayo iti verse 4 nga kunana dagiti palso nga mga kasaba nga ito ikat abuson da kan binaliktad da kan handa nga patian iti grasya iti Dios nga ti panakaisalakan iti Dios ket baban iti grasya. Kinagpaisoan da kunada itrabahuan tayo ti panakaisalakan tayo. Han nga mabalin nga hanting nga trabaho itrabahuan tayo masapul agarami tayo tinasayat nga ba tapno maurnong tayo ti panakaisalakan. They have already disgraced the grace iti Apo. Sumaruno ko na nagbaling nga lisensya iti parabol iti Dios. Nagbaling nga lisensya nga iti grace iti Apo. Ket di balita na isalakan tayo mabalin nga ramidan tayo ti kayat tayo. Kunan niya po, marka na kita isuda ti sugsug kada kayo. Ngay bis nga isuda ti kinalinis ti biyag. Isuda mismo ti mangisungsong ti kalukuan. Ulpod na kita nga mga sasaba. Sumarunong yung baga na, idinay da pa'y ni Kristo Jesus. Handa nga pati yun nga isuna kat Diyos. Kan handa nga pati yun isuna nga Lord. Nga Diyos nga gi-exist idi. Kan Dios nga mangsusustinar nga marswa iti amin nga banag nag-exist idi nga isuna ti namarswa ti amin nga banag kan isuna ti mangsusustinar ti amin nga banag isu ti kunana di Jude nga di ay en kapuso di ay kunana ni Jude siputan nyo di ay tadayta kandayta iti pangilasinan nyo nga ti maysa nga tao ket ulbud nga mga kasaba palso. Tata, pagdamon di 12, hingga na ti 13, in ladawan na isuda. Ada dagiti ladawan nga nangikumparaan ni Jude dagiti palso nga mga kasaba. Tapno magets tayo, nukasat no kabutbuteng dagiti nga palso nga mga kasaba. Umuna, di verse 12, kuna na, these are spots. Di word nga this, kat sarsaritaan na dagiti palso nga mga kasaba. Spots, anya di spots nga di ay. Dito iti inaarig na nga, dagito nga palso nga mga kasaba, kat kaslada nga batu, iji baybay. Nga no kunam nga mayatan, biglang apandalanan di barko, may sagin di barko, madaral di barko, lumnad di barko. Just like kinangyari di Titanic. Kunana, it's only God that can sink this ship. Naawan pulustak ang kaya nga magdadala ito. Kinadakdakal na. Di-design na, nobody can destroy it, can sink this ship. Niya po Diyos lang. Uray niya po Diyos pa, katahana nga kaya. Suti ko na niya. Aray ba kada kayo? Nadadaal, gapos di iceberg, di baybay, spektaran da, kat basit lang di nga, kaya na nga rumukan, nakibtot na lang, nagdakal mat kayam di nga iceberg. Dahito tinapasamak, ito'y chimpo, dagitoy nga ladawan dagiti palso nga mga kasaba. Nayaarig da iti maysa nga batu nga nailumang iti baybay nga nukit kita am kat kaslaawan kan basit lang namnudum parang ti barko mabalin na nga butakan kan palma dun iti maysa nga barko. Kunana iti verse 12 the first nga ladawan kat they are spots in your feast of charity. Kaslada nga sikreto nga batu iti chimpo ti panagpipis tayo, panagfi-fellowship yo. Di kunana di nga love feast. Di chimpo iti panagpatlans. Kunam numayat dagito nga kakabsat makisangsang uda kada tayo.
kunam no adada nga makawawat ta kada tayo. Kapangpangan tayo suda. Makibtut kalanganan traidor da gayam ti pamati. Ada gayam iti ilamlumong da nga mangdadal iti biyag iti anak iti Dios nga madamdamalan makibtut tayo nga mangkita ni nadadal tayo. Kuna ni Jude awan la sabali nga panpanunutan da no lang ati bagbagida. Handa lang nga dadalan iti fellowship yun iti church. Mandaran da pa iti tao nga isuda iti mapanlanga sa sikasuan. Kan isuda latan iti apan tartaripatuan. Nga pagpispistaan da iti kongregasyon. Pespesan da isuda, pagkwartaan da isuda, para lang iti bukbukod da. Nga ganan siya. Kuna na apostol, kuna ni Jude, ulbud kan palsu, dagita nga mga kasaban. Kunam numayat da. Kunam no kabsat tayo suda nga sumangsang. Ulag dagayam, kaslada nga bato, nga naikargaya tinga tibaybay, kabut-butang dagayam nga mangdadahal tibiyag tayo. May kadwa nga ladawan. Clouds, they are likened to a clouds that are without water. Kaslada nga clouds, nga awan mat iti danum na nga itid na. Nga inpuyot lang diyangin. Ekspektaran da iti chimpo ni Jude kat adat ekspektaran nga kunang magtudo tapno masibuan dagi mula. Puti na ekspektaran nama kan bendisyon nga papanunutan dagiti tattao nga nagtudo masibugan dagiti mula. Ururain da yutudo ta nagpuskol di clouds, nagsipngat. Ti ekspektaran kot nagadu ka na dagsen ti tudo na. Inpuyot lang iti angin. Imbis nga isuda kat mangitod iti refreshment. Imbis nga isuda kat mangitod iti pamagbaga. Mangitod iti talna iti panunot dagiti mapadpadas nga anak ti Dios. Nga kasla nga tudo nga mangikatiwaw da kuma. Awan mutan kuna iti saw ti Apo. They are likened kasla da nga clouds. Nga kunam lang nga promising adu iti kunam nga maadal mo kanyada. Nga mawan mo't gayam. Kunam no adu ti bindisyon nga ka. Tanwag sawda kat mayat. Nam gayam, awan gayam ti masakdum kanyada. Nga na lang first gayam. Pangtalo nga ladawan kat kaslada nga kayo nga awan bunga na nga malaylaylay. Awan bunga na tanaparot da. Manu nga tawan nga rurayam nga agbunga. Awan ti bunga na. No nagbunga man nalaylay. Hanlang nga di jay tirason pa'y nakadisatats damot gayam di daga. Awan da iti sao iti Diyos. Handa nga nairamot iti sao iti Diyos. Ti ekspektaram, agbunga da. Awan mo ti bunga ti Diyos kanya da. Isu kayong manarugit ti panangingiwat da. Isu kayong kanakabasbastos da. Awan man lang ti karispirispito nga makitam kanya da. Gapusta niya ti problema. Idi umuna ti puso da. Handa nga nairamot kini Kristo. Kung ana nga iso da tagpaypayso. Nam ti problema kat kastoy. Han mo nga makita ti biyag da. Narugit mo ti panagsasaw da. Awan ti ebidensya ti presensya ti Dios. Isu da iti Diyos ko na pluck up. Handamot nga nairamot. Napapaharot damot. Kunada nga pudpudno da. Nga awan ti ebidensya ti biyagda. Isu da mismo tagararami ti kalukuan. Taktakawan iti kongregasyon. Kana kwarta ti tao. Ang balindi. Jet 13, kung na nayarig damat lang, iti may isa nga daluyon, iti baybay, nga nagpiksa, bigla nga mapan may saplit, iti pakaisaplitan na nga bantay, iti pak! Napangkag di beach kat kasulay, nagdakul, daluyon, bigla, ayong nagarutin sawang dan, nagarutin bagadan, nagarutin karik-karida, in promise da nga kasli. Promise da nga kasli.
Namahaan mat nga matumtumpan. Nagaduti insaw-saw tiniwat ta. Kaslada nga daluyon. Namti kinagpaison na. Awan ti kargana ti mensahe nga ibabagada. Kung ada nga da pa nakabalinda nga mga agas, no ada pa nakabalinda, nada nga itatangat simpo ti pandemya. Kung niya po, kaslada nga daluyon. Daluyon nga grabe ti kunina, nga maisaplak igi iti pantalan. Naglalaaw da. Nagaduti bagbag tingiwat da. Ngamawan mo't gayam ti kinagpaisunan. Sumarunod to kat, they are also likened iti maysa nga shooting star, wandering star, o shooting star ko na tayo. Nagmayat nga bibuyan. Kasla nga gusto. Nga mawan gayam ti kinagpaisuan nga magpagkatanda. Handa nga patsyon ni Kristo, handa nga patsyon ti sao ti Diyos. Nagbaba ti panangkita da ka ni Kristo. May sala nga tao. May sala nga mga kasabakan propeta. Kung nati sao ti Apo, kaslada nga shooting stars. Makapakumbinsar ti una. Makiptot kalangan ng gadagdag nga misuda. Awan gayam ti kargana. Handa nga tuloy nga kisilaw. Gapustawan ti kinagpaiso kanyada. Sumano no? Anya nga iti dusa da. Kuna na dyan. Anya nga iti papanandag iti nga tao. Naisagana da iti kasip nga tahan. Tinagsip nga lugar nga awan patinggana. Referring jail. Hell is also likened iti may isang lugar nga napnuan iti asupre. Lava. Kaniti tangatang grabe nga bumulag kasingat. No napan kayo di Sagada Cave, nakapasar kayo dyan, malakati ordinaryo nga silaw, no flashlight am dyan kinasipsip ngat na dyan cave. Han nga mabalin ti ordinaryo nga silaw. Dyan kinasipsip ngat na, han nga mabalin nga umunag iti silaw di sipngat na. Aday ba ka na kayo? Dahita ti destinasyon dagiti nga tao nga nang baliktad iti parabor ni Apo Diyos nga baybayadan dati pa na kaysalakan da. Kan agbiabiyag da iti basol nga kung kunada nga mabalin nga agbiag da iti basol. Kananda nga patiyan ti kina Diyos kan kina Apo na Isu Kristo. Nakasagana iti lugar nga papananda. Kat dijay iti ladawan nga inted ni Jude kanyada. Kaslada nga batu nga gururay di baybay nga dati lumabas nga dakkel nga barko. Ti kuna ti may isa nga kapten basit lang diya tuparan tayo. Mangitod ti panakayrubo iti nagadu. Sumaruno kaslada nga clouds nga mangikarkari iti freshness. Panagsibug nga masibugan ti mula. Nga mawan matgayam kargana. Kaslada nga kayo nga agspektar ka nga agbumbunga nga mawan bunga na. Hano makita iti biyag ti pudpudno nga na isalakan. Tao mo na napaparot da. Awan da kini Kristo. Nayarig dam kasladaluyon nga naglaw nga may saplak di igid. Palalong to ti babayda. Nagngangalangalaw ng awan mo't gayam. Daya ramid da. Nakagaruti sa uda. Kung kaslada nga shooting stars nga for a while nagmayat nga bibuyan. Nang later on mapukaw da. Daya po iti mga protektar kada kayo. Dagiti palsu nga mga kasaba. Kan sapay ko ta makita yu iti ladawan na nga sinsinan dagiti nga tao.
Masapul mausig dati sa ti Diyos. Masapul papigsaan tayo ti pamati tayo. Tapno maprotektaran tayo ti bagbagi tayo. Ti anak tayo. Karag ito'y palso nga mga sakasaba. God bless.